Астанада әлемдік опера «Жұлдыздар» атты гала концерті өтті. Шара халықаралық опера өнері фестивалі аясында тұңғыш президент күніне орай арнайы ұйымдастырылды. Оған Клара Мелани, Хесус Леон тәрізді халықаралық опера өнерінің жұлдыздары қатысты. Мақсат әлемге әйгілі классикалық музыка туындыларын насихаттап, халықаралық сахнада өзіндік орны бар опера театрларымен тәжірибе алмасу. Концерт барысында өнерсүйер қауым Джакомо Пуччини, Джузеппе Верди тәрізді төрткүл дүниеге танымал композиторлардың туындыларын тыңдауға мүмкіндік алды. Ишин тотта,